ég held að þetta sé mjög góð leið til að byrja að sækjum styrki og setja sér markmið í framhaldsnámi og í námi. Þetta var í raun í fyrsta skipti sem ég fékk styrk fyrir námsárangur á sínum tíma og þurfti svona að setjast niður og skrifa styrkumsókn og hugsa hvað ég ætla að læra og hvað ég ætla að gera við það. Og nú við farið í allskeins nám, allskeins stöðum síðan þá og ég get alveg sagt að styrkir í rauninni geta af sér oft aðra styrki. Vegna þess að þetta setur svolítið tóninn, þetta er ákveðin síja sem þú gengur í gegnum og hérna sem aðgreinir þér svolítið frá öðrum kannski útskriftaraðgangum og þetta hjálpar þér til oft seinna meira að vera með eitthvað ferilskráni sinni, að sýna að þú hefur afrekað eitthvað, að þú hefur sótt og fengið þetta í gegn. Ég sem sagt hóf nám í hagfræði við Háskóla Íslands haustið 2008 og það var náttúrulega ótrúlega áhugaverður tími til þess að byrja að læra hagfræði í háskólanum. Fyrstu mánuðina voru svona margir prófessorarnir varla við því þeir voru að sinna hinn á þessum ráðgjafastörfum og hérna, það var náttúrulega mjög gaman fyrir okkur að fá okkur nánd við svona það sem var að gerast í samfélaginu og í náminu og prófessorarnir voru ofbáslega duglegir við að tengja þessa punkta og gefa okkur svona meiri sýn á hvernig námi tengdist beint efnahagslífinu. Og svona yfir höfuð þá var ég bara ofbáslega sátt með mitt nám enda var ég bara algjörlega á réttri braut að mínu mati, sko. Ég kláraði BSc Hagfræði 2011 og byrjaði á ég að vinna í greiningardeild í banka hérna heima í 1,5 ár og fór svo út í framhaldsnám til Bandaríkjanna. Fór fyrst í framhaldsnám í Hagfræði við Boston Háskóla og svo fór ég til Yale Háskóla í Connecticut fylki í nám í alþjóðafræðum sem voru bara ótrúlega skemmtileg tími fyrir mig. Og í kjölfari fór ég að vinna hjá bandarískum fjárfestingabanka, fyrst í New York og núna síðast í London. Og er í rauninni bara nýflutt heim núna í vor og var að taka við starfi sem hagfræðingur Vistaráðs bara núna í síðasta mánu. Þannig að við margt spennandi gerst síðan að ég fekk þessa styrkveitingu. Ég myndi nú að segja að hann hafi haft talsverða þýðingu og kannski meira svona eftir að hyggja en ég hélt. Þetta er náttúrulega mjög góður fjárstyrningur sem hún fær þannig á fyrsta árinu og sem stuttu vel við mig og þýtti að ég þurfti að vinna minna með skóla til að mynda. Gat einbeitt með mér að náminu. Hins vegar held ég að svona stærsti hluturinn í stuðninginu hefur falst í því að ég þurfti svolítið að hugsa út í það af hverju ég var að fara í námi sem ég var að fara út í. Og ég held að svona markmiðsetning sé mjög mikilvæg á þessum tímapunkti fyrir ungt fólk að gera sér grein fyrir því af hverju það er að fara út í námi, hvað ætla sér að gera og þannig að þetta svona setti svona svolítið línuna fram á við fyrir mig, fannst mér.